Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda, akken win i d-ken-weɛdeɣ, ad d-nawi d acu i d-yenna le porte-parole officiel n la JSK, Mass Ɛibud Milud, u diɣen yiwen n umyurar aqdim n la JSK, ḥemmlen aṭas les supporters, u ttqadaren-t s waṭas, u diɣen, akken teẓram, Ɛibud Milud, en plus, donc, le fait yella porte-parole officiel, c'est surtout d yiwen yesɛan azal meqqren ɣer les supporters n la JSK, u diɣen yesɛa tamuɣli umyurar, iɛedda d amyurar, yessen d acu i d football, donc yezmer ad ihḍer ɣef football, yiwen ur yezmir ara ad s-yegzem awal. Donc, nwala-t kan iḍelli imi terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Lezzayer. Yewwi-d awal, nwala-t di la chaîne, surtout la Heddaf TV, anda d-yewwi awal ɣef wayakini. Nniɣ-as, balak mu tekcimem ara neɣ ur twalam ara la vidéo anda d-ihḍer. Nniɣ-as, ad wen-id-awiɣ kan kra n wayen i d-yenna, xas akkagi, ad wen-t-id-ḥkuɣ kan s teqbaylit, anda Mass Ɛibud Milud, surfet-iyi ad d-ssaliɣ la photo-ines dakini. Donc, Mass Ɛibud Milud yewwi-d, yenna-d: c'est une très belle victoire aujourd'hui contre le Mouloudia. Yenna-d: ça a été toujours des derbys avec le Mouloudia. Donc, yenna-d timliliyin akini yettilin d Lmuludya, daymen akka i ttilin, c'est des derbys, lmeɛna-s, daymen ttarrant-d, ttawint-d, ttarrant-d lwelha les supporters, d le public en général. Yenna-d belli rrbeḥ i terbeḥ la JSK tuklal-itt, la victoire méritée, u yenna-d diɣenni, ladɣa mi ara nẓer belli turar s 10 yemyuraren pratiquement, neɣ presque toute la deuxième mi-temps. Et yenna-d belli la JSK a prouvé aujourd'hui qu'elle a une bonne équipe. Donc, yenna-d la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tbeggen-d ass-akini belli tesɛa tarbaɛt lɛali, yewwi-d awal s trumit, d ayef-iw i tt-traduiɣ akkagi. Yenna-d ur ilaq ara ad nuqem, il ne faut pas s'enflammer. Yenna-d mazal tella lxedma, yenna-d, mais tarbaɛt akkin n JSK temmériti la victoire, donc imi terbeḥ. Yerra-d lwelha diɣenni ɣer usleɣmay Denis Lavaye, yenna-d deg mi d-yewweḍ, walaɣ belli tarbaɛt n la JSK tuẓ ar zdat s waṭas, a beaucoup progressé. Donc, depuis l'arrivée de l'entraîneur Denis Lavaye, je pense que l'équipe a beaucoup progressé. Umbeɛd, bien sûr, yenna-d ad féliciter les joueurs akked staff technique, yenna-d les joueurs tteklen ɣef yiman-nsen, umbeɛd akkenni, umbeɛd i yuɣalen, ils ont développé un beau jeu. Yenna-d tura ilaq tarbaɛt akkenni ad tconfirmer contre Lemdeyya ara d-yilin ussan-agi zdat-neɣ, normalement ass n lǧemɛa-yakini, u bac akkenni ad nqabel la coupe de la CAF dans de bonnes conditions ar zdat. Voilà d acu i d-yewwi Mass Ɛibud Milud di la déclaration-ines i nwala di la chaîne Lheddaf. Donc, voilà. Akkagi ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, aql-aɣ dima dakini, kul ma yella kra ad t-id-nawi, ad t-id-nawi, Qqimet-d ɣer la chaîne Kabylie News Télévision. Ur tettut ara, tameddit-agi ɣenni tella tedwilt Dimanche Soir Foot, nekki ad tt-nexdem, nekkini tedwilt-agi-ni, anda tzemrem ad d-tikim, ad testeqsim, nekki akked umeddakel-iw Racid Ḥamutan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.